بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bann frer e bann ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. E nou koumans par remersie Allahu Rabbul Alamin, selwi ki pe fer nou rezwenn se swar dan sa ler la, e pou enn sesion de kestion e repons ki nou finn resevwar davans de bann frer e plizier bann ser, enn seri de kestion ki nou finn resevwar pandan nou bann sesion ki nou finn fer lematin e Zohr, Asar, Maghrib e Isha. Bann kestion ki ena relasion avek bann tem ki nou finn trete e bann kestion ki ena relasion avek seki nou pe traverse an se moman dan lemond e se nou a Lil Moris. Alor, ena boukou kestion ki finn vini e nou finn travay lor enn sistem, nou finn reponn tou bann kestion, me selman nou finn met li dan enn lalis prioriter, enn lord prioriter plito. Alor, nou finn swazir pou se swar wit kestion ki enn panel de bann frer finn asize e nou finn reponn seki nou kone, selon nou konesans, a la limier de bann prev depi Koran e Sunna. E seki nou pa kone, nou finn demann bann ki pli kone ki nou, bann oulama, bann mashaikh a lexterier de Lil Moris. Alor, inshallah, dan sesion azordi, se swar, nou pou reponn wit kestion ki nou trouv li ena priorite nou reponn li, lefe ki ena relasion direk avek seki nou pe traverse dan nou pei, avek sa viris la. Alor, sa wit kestion la, li kom swi, nimero 1, kestion konsernan Jum'a. Boukou dimoun finn poz kestion konsernan la Salatul Jum'a. E deziem, se Ghusl Jum'a. Trwaziem, ghusl bann viktim de coronavirus. Nimero 4, selwi ki finn mor par COVID-19, eski li shahid oubien non? Nimero 5, kan de misie selman pe fer swalat lakaz, kouma zot debout, azan e iqama, nimero 6, dan lakaz, e nimero 7, jamaat avek mo madam dan lakaz, li meyer, oubien mo al se mwa akote, kot mo papa, mo bann frer, mo akonplir swalat an jamaat avek bann la. E nou dernie kestion pou se swar, li pou tourn otour de sa ed gouvernmantal ki pe done a bann travayer indepandan e bann travayer okazionel. Alor sa se wit kestion. Li paret tipti, wit kestion, tigit plito, me selman ena bann kestion ladan ki vreman li demann enn ase long explikasion. Alor, inshallah, nou pou esey pou gard nou limit de 30 minit, me petet nou pou kapav depas enn tigit, enn 5 a 10 minit. Alor, selon repons, kantite letan nou pou pran pou reponn sa bann kestion la. Inshallah, mo panse sa tablo ki nou finn brose la, zot finn gagn enn lide ki nou pou koze, inshallah, dan sa sesion la. Alor, nou koumans avek nou premie kestion ki enn frer finn anvway nou. Salam aleykoum, eski kapav ena enn explikasion konsernan ki si nou pa pou fer trwa Jum'a konsekitiv, ena bann version andeor, exanp, ena pe dir pou vinn kafir. Alor, kestion la, kouma linn vini textielman, mo pou lir li, mem avek so bann erer dan so bann wordings, alor mo pou lir li textielman. Donk, sa frer la pe koz konsernan demin, se trwaziem Jum'a konsekitif ki nou pa pou akonplir dan masjid, e ena bann rimer ki pe sirkile deor, selwi ki pa fer trwa Jum'a konsekitif, alor li vinn kafir. Kom repons a sa kestion la, nou dir, premierman, pena okenn hadis ki nou kone, a nou konesans, kot Leprofet pe dir, selwi ki pa fer trwa Jum'a konsekitif, li vinn kafir. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan premie hadis ki trouv dan Abu Daoud, selwi ki deles trwa Jum'a avek neglizans, retenir sa de mo la, avek neglizans, Allah sel so leker. Hadis otantik ki trouv dan Sunan Abi Daoud. Selwi ki deles trwa Jum'a avek neglizans, Allah sel so leker. Dan deziem hadis ki trouv dan Al-Mu'jam Al-Kabir de Al-Imam At-Tabarani, Leprofet alayhi salatu wassalam dir, selwi ki deles trwa Jum'a san okenn koz, san okenn rezon, li et ekri parmi bann munafiq. Sa se bann hadis ki nou kone ki koz konsernan kit Jum'a. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li met li kler, avek neglizans, ouswa si li pe kit li san okenn koz, san okenn rezon valab. Mo espere hadis la li ase kler. Donk, si pe bizin mem, nou evit al fer swalat dan masjid, mem pou Jum'a. Bazan lor sa bann hadis la. Kouma li raporte par lepou de Sharh ibn Hawshab, so mama, li dir kan Muaz ibn Jabal radiyallahu anhu finn mor, Amr ibn al-As finn siksed li antan ke le sef de bann mizilman, le sef de bann dimoun. Li finn debout parmi bann la, Amr ibn al-As, li finn debout kan Muaz ibn Jabal finn mor dan sa lepidemi la. Alor, li, li finn pran labar, li finn debout, li finn adres bann dimoun e li finn dir, "O bann dimoun, kan sa douler la fane, sa lepidemi la, li anflame, kouma dife anflame, e alor protez zot kont li par al viv lor bann montagn." Alor, li ankouraz bann la, ale sove depi sa, al viv lor bann montagn. Answit, li finn sorti pou al lor bann montagn, limem, e bann dimoun osi finn sorti, bann la finn eparpiye, sakenn finn pran enn kwin, enn plas linn ale, e Allah finn repous sa lepidemi la depi bann la. Kan Omar ibn al-Khattab finn aprann konsernan lopinion de Amr ibn al-As, kler, li finn dir, serman lor Allah, li pa finn deteste sa. Omar ibn al-Khattab ki ti dan Madina, li ti kalif, alor kan linn aprann konsernan sa lopinion ki Amr ibn al-As ti ete lor la, sa desizion ki li finn pran la plito, alor li pa finn deteste sa. Sa evennman la, ki nou dedwir ladan kom leson? Alor, bazan lor la, nou kapav dedwir ki pou aret lapropagasion d'enn epidemi, li toutafe korek pou aret fer swalat an jamaat. Parski kan bann la ti eparpiye lor bann montagn, sakenn inn pran kwin, sakenn inn pran direksion, bann la pa ti pe al masjid pou fer swalat an jamaat. Donk, swalat Jum'a osi pou rant ladan. Alor, sa kiksoz la finn arive pa zis dan lepok de bann sahaba, me finn arive osi dan lepok apre, dan listwar de Lislam, kouma Al-Imam Al-Zahabi li dir, an lane 1448 Hijri, lasesres ti enorm dan Lezip e Andalous dan Lespagn, bann dimoun pa finn konn enn lasesres e enn lepidemi sanblab a sa dan sa lavil, dan sa lavil ki apel Qurtuba. Pa'nn kone sa lepidemi e sa lasesres ki ti vini la, nou pa'nn kone oparavan, ziska ki bann masjid ti res ferme san okenn mouswali. San okenn mouswali. Alor sa, bann resi la, evennman ki'nn arive dan lepok de bann sahaba, e seki finn arive dan listwar de Lislam, alor, bann la finn absan, zot pa ti pe al masjid, ziska mem zot pa ti pe fer laswalatul Jum'a. E Jum'a, kan dimoun pe kit Jum'a, trwa Jum'a konsekitif, par neglizans, san okenn koz valab, lerla ki sa hadis la aplik lor li, li vinn parmi bann ki Allah sel zot leker, e li vinn parmi bann munafik. Me kan nou pe kit li pou enn koz zis, kouma bann sahaba, ridwanullahi alayhim ajma'in, e bann salafus salih, kouma Imam Al-Zahabi finn raporte, alor pena nanye de mal dedan, okontrer, li rekomande pou nou abstenir, nou napa al masjid, nou napa fer swalat an kongregasion, ziska mem Jum'a, pou nou repous sa lepidemi la. E alhamdulillah, nou ena nou bann salafus salih lor la. Alor, komite de bann gran savan, komite fatwa de bann gran savan de Larabi Saoudit, finn donn fatwa ki pou protez lasosiete kont koronaviris, nou bizin aret fer swalat an jamaat e swalat Jum'a dan bann masjid. E ena boukou bann savan ankor ki finn donn zot lopinion lor la. Parmi nou gagn Saad Ash-Shathri, li dir, prezerv lavi imenn, lavi dimoun, li parmi le sink eleman prinsipal, esansiel ki Lislam finn vinn pou proteze. Prezerv lavi dimoun, se sink eleman esansiel ki Lislam finn vinn pou proteze, tandis ki swalat an jamaat, li zis enn lalwa adisionel lor lalwa akonplir swalat. Swalat an jamaat, li selman enn lalwa adisionel e konsernan akonplir swalat an jamaat. E alor, si akoz koronaviris ki li pe fane dan enn landrwa, pe bizin aret fer swalat dan bann masjid, sa li an konformite avek le prinsip de Lislam. E alor, koumsa, nou finn gagn plizier fatwa kot bann oulama finn dir, bazan lor bann prinsip islamik, li pena nanye de mal dedan, okontrer, nou oblize aksepte sa bann lalwa la e nou met li an pratik. Alor, sa se konsernan Jum'a dan masjid, mem li 4, 5, 6, 7, pandan enn an, si nou et anpese pou al dan masjid, nou bizin aksepte ziska ki sa lepidemi la, li et anleve de nou. Alor, dan ka pa ena Jum'a, ki nou bizin fer? Sakenn li fer Zohr dan so lakaz. Nou pa pou rant dan bann diverzans, bann mazhab ki finn dir, et cetera, et cetera, bann lekol de panse. Alor, dan ka pena Jum'a, sakenn li fer Zohr dan so lakaz, kouma bann oulama finn donn fatwa, selwi ki finn fer swalat Jum'a avek so fami dan so lakaz, bann la bizin refer li kom swalatul Zohr. Kifer? Parski swalatul Jum'a pa valid de zot par, parski li obligatwar lor bann zom pou al fer swalat Jum'a dan masjid. Pa finn existe sa. Dan lepase, bann zom ti pe fer swalatul Jum'a dan lakaz. Alor, selwi ki finn fer so swalat napa konte, li pou oblize fer swalat Zohr. E sa lalwa la, li osi aplike pa selman dan lepok ouswa dan leta ki nou ete aktielman, li osi aplike pou bann vwayazer. Si enn dimoun li enn vwayazer, alor Jum'a napa aplike lor li, napa wajib, kouma Leprofet alayhi salatu wassalam li dir, pa ena Jum'a lor le vwayazer, pa ena Jum'a lor le vwayazer. Me si arive, sa vwayazer la, li finn ariv enn plas kot inn donn azan Jum'a, linn tande, lerla Jum'a li vinn obligatwar lor li. Alor, seki pli inportan ladan, bann frer e bann ser, lefe ki kestion la finn tourn otour de sa, boukou telefonn si nou finn gagne, demin se trwaziem Jum'a konsekitif, bann la pe dir pou vinn kafir. Pena okenn plas Leprofet finn dir pou vinn kafir. Wi, linn dir pou sel nou leker, e nou konsidere parmi bann monafik si nou finn kit li san enn koz zis. Nou finn kit li san okenn rezon valab. Tandis ki nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki deles trwa Jum'a avek neglizans, Allah sel so leker. Selwi ki deles trwa Jum'a san okenn koz, be alhamdulillah, nou ena enn koz. Nou pa pe par nou lanvi nou pe kit Jum'a. Se pa par nou lanvi ki nou pe kit Jum'a. Ena enn problem, ena enn lepidemi ki pe fane deor, alor nou bizin, pena dout sa, nou hadis la, li aplik lor nou, alor nou pe kite avek enn koz zis, nou pa pe kite san okenn koz zis. Alor, ena boukou bann dimoun ki dir, "Wi, be pe kapav al sipermarse, pe kapav al fik an flak, ena pe kapav al lamer." Sa pa nou problem sa. Si sa bann dimoun la, zot pa pe abide avek lalwa ki lotorite finn met sir plas, alor zot ena zot kont pou rande kot Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, seki nou anvi, se rasir bann frer e bann ser, sirtou bann frer ki pe gagn traka, dimin trwaziem Jum'a, pena okenn mal, pena okenn lemal, pena okenn problem dan pa fer Jum'a, mem trwa, kat e sink, li pa enn problem. Alor, nou pou pran enn parol de, ti ariv Anas ibn Malik, radiyallahu anhu, li ti al dan enn landrwa kot pandan plis ki enn an, li ti res laba. Alor li pa ti pe fer Jum'a. Alor sa, an se ki konsern le vwayazer, donk nou rasir zot, bann frer, si enn dimoun an vwayaz, ouswa mem li malad, si li malad, alor Jum'a napa obligatwar lor li. E la, seki plis konsern nou, se konsernan swalat Jum'a pou nou dan nou leta ki nou ete aktiel, aktielman. Alor, mo panse, sa repons la, li pou rasir nou bann frer e nou bann ser ki Jum'a, sidime, trwaziem Jum'a, nou napa pe fer, li pa pou okenn problem a okenn moman. E an relasion avek sa, nou ena enn deziem kestion ki finn vini, an se ki konsern si pena Jum'a dan masjid, eski pou ena ghusl Jum'a? Eski bizin fer ghusl Jum'a? Pena dout. Si pena Jum'a, pa pou ena ghusl Jum'a. Kifer? Parski ghusl Jum'a, li atase avek swalatul Jum'a. Ghusl Jum'a, li atase avek swalat al Jum'a, e finn ena fatwa de plizier bann oulama lor la. Enn parmi bann fatwa ki resaman bann oulama finn done, se le gran savan, le gran muhaddis de Madina, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, li dir vandredi le 24, setiem mwa, 1441 Hijri, le 20, trwaziem mwa, le 20 avril, le 20 mars plito, 2020, li dir seki paret, Allah konn meyer, ghusl Jum'a se pou swalat Jum'a selman, si ena Jum'a. Ghusl Jum'a, li pou swalat Jum'a selman, si ena Jum'a. E ena ankor bann savan ki finn donn mem fatwa, ghusl Jum'a, li atase avek swalat Jum'a. Si nou pe fer swalat Jum'a, lerla ki ghusl Jum'a, li obligatwar lor bann misie. Eksepte si enn dimoun, par koinsidans, li pe begne sa zour la, ouswa dan enn lot sirkonstans, li pe begne, sa enn lot kitsoz. Me ghusl Jum'a, fodre ena swalat al Jum'a pou ena ghusl al Jum'a. Sa se te nou deziem kestion. Trwaziem kestion ki finn vinn ver nou, an se ki konsern, kestion la, li an angle, kestion la, mo pou tradir li, se eski ena ghusl janaza pou enn kikenn ki finn infekte par enn maladi kontaziez, pa neseserman COVID-19, me bann lezot maladi osi, e alor, ki lasharia dir konsernan sa, eski bizin fer ghusl e kafan, et cetera, et cetera. Alor, kom repons, enn parmi bann savan ki finn reponn sa kestion la, parski kestion la finn evoke inpe partou dan lemond, sirtou kot bann mizilman, dan bann pei mizilman, e ayer osi. Alor, Sheikh Suleiman Al-Ruhaili, hafizahullahu ta'ala, li finn donn enn repons, li dir, selwi ki finn mor avek maladi COVID-19, a la baz, se enn mor, se enn mourda. Alor, nou fer seki bizin fer avek li. Etan enn mor mizilman, nou bengn li, nou fer so kafan, nou fer so swalatul janaza e nou anter li. Me si bann espesialis pe averti kont bengn li, bann espesialis dan lamatier, bann medsin, bann espesialis pe averti kont bengn li, akoz ki ena enn gran posibilite infeksion a selwi ki pou bengn li. Si pe kapav bengn li depi lwin, par exanp, avek enn lans, avoy delo lor li depi lwin, alor nou fer sa. E leres bann kitsoz tonbe. Si pa pe kapav bengn li depi lwin, alor nou fer tayammum lor li. Si bann espesialis averti kont tayammum osi, alor tayammum osi tonbe e nou met so kafan si posib. Si pa pe kapav met kafan, nou kontant nou avek seki bann dokter, et cetera, konseye, kom par exanp, zis anvlop li dan enn gran latwal avan ki donn so lekor a so fami, kouma pe fer aktielman dan bann ka. Nou pa ouver sa latwal la pou get so lekor, si bann exper dir li danzere. Ena lerisk. Alor, si posib, bann mizilman fer swalat janaza lor li. Sa an se ki konsern ghusl kafan. Si ena posibilite fer, nou fer. Si pena posibilite ghusl, nou fer tayammum. Si pena okenn posibilite, alor li tonbe, alor selon expertiz de bann espesialis dan lamatier. E si posib, bann mizilman fer swalatul janaza lor li. Si posib, dan ka ki pa finn gagn lekor, si ena bann dokter mizilman dan lopital, zot fer swalatul janaza la. Si pena dokter mizilman, nou fer swalat janaza kot so kabar, si nou kone kot sa li pou et antere. Si sa osi pa posib, nou fer swalat ghaib, dapre lopinion ki pli korek de bann oulama, nou prese pou anter lemor, exsepte si ena enn maslaha pou retard so dafan. Alor sa se repons de sa sheikh la. E an relasion avek sa kestion la, finn ena enn video ki finn sirkile se dernie tan dan enn simitier. Alor nou tou kone tou bann viktim de COVID-19 pe anter dan simitier Bigara. Alor, finn ena enn video kot lekor la ti dan enn vann e lotorite finn fer bann mizilman debout dan enn fason, zot finn kit enn distans danviron 1 met, kapav plis, ant sak mousalli, e pa finn ena, exsepte enn lo, nou kapav kont ledwa, bann mousalli. Alor, zot finn dibout separeman. Nou finn fer demande enn sheikh, nou finn avoy li video la, e nou finn fer demande sa fason fer salatoul janaza dan enn ka parey, eski li aksepte opre de la sharia. Alor, nou lame, kouma nou dir, anba ros, nou pa pou kapav fer nanye. Li dir, inshallah, salat janaza la aksepte, me met lekor dan sa fason lekor la ti ete dan vann. Alor, li dir, si, parey kouma nou finn reponn, si bann exper finn dir li danzere, ena enn risk de kontaminasion, alor pena okenn problem dan sa fason la. Inshallah, Allah aksepte e pardonn sa bann frer la. Kestion nimero swivan, kestion nimero 4, se eski korona li enn mwayin pou enn mizilman li mor kom shahid? Eski korona li enn mwayin pou mor kom enn shahid? Li finn vinn dan plizier wordings kestion la. Selwi ki finn mor avek koronaviris, eski li enn shahid? Alor, dan plizier fason, li finn vini e li finn tourn otour de sa, eski selwi ki finn mor avek koronaviris, li konsidere kom enn shahid oubien non? Alor, repons la, li ase long. E kone, sa lepidemi la, anmemtan ki li enn azab, li osi enn mwayin pou gagn lamour d'enn shahid. E alor, enn bon mizilman, malgre ki li pa gagn drwa swet ki li touse par bann difikilte, enn dimoun pa al swete mintnan li touse par koronaviris, non. Li pou kone ki si toutfwa Allah finn ekrir ki li mor atraver sa lepidemi la, Allah protez nou, se pa enn move lamor ki li pou gagne, inshallah taala. Raporte par Abu Huraira, radiyallahu anhu, li dir, Rasoulullah finn dir, kisannla zot konsider shahid parmi zot? Bann sahaba finn reponn, Ya Rasoulallah, celui qui est tué dans le chemin d'Allah, li enn shahid dan lager. Leprofet finn dir, le shahid de mo ummat, zot tigit alos. Bannla finn demande, ki bann ankor, ya Rasoulallah? Setadir, apar bann ki et tué dans le chemin d'Allah, ki bann ankor, ya Rasoulallah? Leprofet finn dir, celui qui est tué dans le chemin d'Allah, li enn shahid. Selwi ki mor dan le chemin d'Allah, li enn shahid. Selwi ki mor dan lapes, li enn shahid. Selwi ki mor par kit maladi dan vant, li enn shahid. Selwi ki nwaye, li mor, li enn shahid. Hadis ki trouv dan Sahih Muslim. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mansionn taoun, lapes e koronaviris, li enn parmi bann taoun. Alor, inshallah, selwi ki finn mor par sa, li et konsidere kom enn shahid. E dan lot hadis, Leprofet alayhi salatu wassalam, li dir, enn mizilman ki finn et tue, li enn shahid. Enn mizilman ki mor avek taoun, li enn shahid. E enn madam ki so zanfan touy li pandan ki li an vwa de fami, li enn shahid. Alor, bazan lor sa bann hadis la, nou konpran, inshallah, selwi ki Allah finn dekrete pou li mor avek koronaviris, li et konsidere kom enn shahid, inshallah taala. Kestion nimero 5, eski ena prev ki kan selman de misie pe fer swalat, ki zot bizin akote, pa pli meyer fer par deryer imam? Sa kestion la, ena gran relasion avek seki nou pe temwagne, parski se zour-si, parski boukou, ouswa nou tou nou pe fer swalat an jamaat dan lakaz. Alor, bann misie dan sak lakaz, li pa parey. Petet dan ena lakaz, ena enn sel misie, dan ena lakaz, ena de misie selman. La, e leres bann madam. La, nou pe koz konsernan si de misie pe fer swalat. Sa kestion la finn evoke parski boukou parmi nou bann frer e nou bann ser finn abitie trouv enn zafer dan bann masjid. Kan de dimoun pe fer swalat, selman de, ena enn jamaat selman de de dimoun, ou pou trouv imam la debout enn tigit pli devan, e mousalli la ki debout dan so kote drwat, li rekil enn tigit an aryer. Se kwa sa? Allah konn meyer. Eski li ti enn pratik dan lepok de Rasoulullah alayhi salatu wassalam? Non. Kouma zot ti pe fer swalat kan ti ena selman de misie? Alor, si nou pe fer swalat jamaat a de personn, toulede debout drwat dan enn sel saf, e non pli ki imam la dekal li enn tigit. Kler? E selwi ki pa imam, li debout kote drwat avek imam, dan mem saf avek li. Dan mem saf avek li. Raporte par Ibn Abbas, radiyallahu anhuma, li dir, enn fwa, dan dernie parti lanwit, mo finn vinn kot Rasoulullah e mo finn koumans fer swalat par deryer li. Linn vinn dan Rasoulullah so lakaz, Ibn Abbas. Linn vini, Rasoulullah ti pe fer swalat, linn rant par deryer li pou fer swalat. Leprofet finn atrap so lame e li finn ris mwa, li finn atrap mo lame e li finn ris mwa, e li finn met mwa vizavi avek li. Kan Leprofet finn rant plennman dan so swalat, mo'nn rekil alaryer, e Rasoulullah finn kontigne fer so swalat. Kan linn vini pou lapremier fwa, Leprofet finn trap li, finn ris li, finn met li vizavi avek li. Kan Leprofet finn rant dan swalat plennman, linn re-rekile, linn al par deryer. E li pa pe fer sa mesaman ouswa kwa ke se swa, li pe fer sa par respe pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kan Leprofet finn terminn so swalat, li finn dir, "Ki arive? Mo finn met twa vizavi e mwa, e twa to finn rekil alaryer." Ibn Abbas finn dir, "Ya Rasoulallah, li pa korek ki kikenn fer swalat vizavi avek ou, e ki ou, ou le mesaze d'Allah, selwi ki Allah finn donn ou gran loner." Leprofet finn emerveye par sa parol la, e alor li finn fer dwa avek Allah pou ki li ogmant mo konesans e mo konpreansion. Alor, Leprofet finn emerveye par parol ki li finn dir, parol ki finn montre respe pou Rasoulullah. Me se kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam inn ansegn li premie kou, ki non, to bizin debout vizavi avek mwa, se dan mem lalinn avek mwa. Alor, bazan lor sa hadis la, nou konpran ki enn dimoun kan li pe fer swalat, zis de dimoun, de misie pe fer swalat, toulede debout lor mem lalinn, sakenn vizavi so kamarad. E raporte par Ibn Abbas ankor, li dir, mo ti pas lanwit kot mo kala, Maimouna. Leprofet finn leve pou fer swalat pandan lanwit, e mwa osi mo finn leve pou fer swalat ansam avek li. Mo finn debout dan so kote gos, e alor li finn atrap mo latet e li finn fer mwa debout dan so kote drwat. Hadis ki trouv dan Sahih al-Bukhari. Si laba, kikenn vini pou dir, "Wi, be apre Leprofet finn dir li, mo emerveye par to konesans, et cetera, et cetera." Me sa hadis la, li kler, linn tir li dan kote gos, li ti deza fini vinn kote gos, e Leprofet finn tir li, finn met li dan so kote drwat. Alor, kan ena de misie, nou konpran ki zot debout vizavi lor mem lalinn. Nou siziem kestion de se swar, se enn kestion ki li koumsa, Assalamu alaykoum. Si mo pe fer jamaat lakaz, eski mo bizin donn azan e dir vinn fer namaz dan lakaz oubien zis iqamat? Alor, kestion la, kouma dir, ena trwa parti ladan. Si mo fer swalat dan lakaz, mo donn azan e mo dir, vinn fer swalat dan lakaz, parey kouma muazzin pe dir dan masjid, al fer swalat dan zot lakaz, oubien mo donn zis iqamat. Setadir mo deboute, mo donn zis iqamat, mo koumans fer swalat. Sa se kestion la. Alor, kom repons, nou dir, li sunna pou donn azan e iqama normal, me selman li napa dir, ouswa, kan li donn azan dan so lakaz, li donn azan normal, san ki li dir, vinn fer namaz dan lakaz. Sa li pou muazzin dan masjid. E li sunna osi pou donn iqama. Toulede, li sunna. Donk, selwi ki pe fer jamaat kot li lakaz, dan sa peryod de konfinnman la, ou si li sel enn plas, li sunna, li donn azan e iqama, bazan lor parol di Profet, alayhi as-salatu wassalam. Se bann kestion ki pe rantre aster la, sa. Alor, bazan lor parol di Profet, alayhi salatu wassalam, li dir, zot Rab, li emerveye par enn gardien de mouton lor enn oter, lor some d'enn montagn. Li donn azan e li fer swalat. Alor Allah subhanahu wa ta'ala li dir, get mo esklav, li pe donn azan e iqama pou swalat. Li ena lafreyer pou mwa, mo finn sertennman pardonn mo esklav e mo finn met li dan Jannah. Alor li ti sel lor some d'enn montagn, li finn donn azan e iqama, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir, Allah finn emerveye par laksion de sa personn la. E raporte par Abdurrahman ibn Abi Sa'sa'a, li dir, Abu Sa'id al-Khudri finn dir mwa, Mo trouve ki to kont an mouton e dezer. Kan to parmi to mouton ou dan dezer e to pe donn azan, lev to lavwa avek sa lapel la. Donn azan pli for ki to kapav. Pena okenn djinn e insan ou ninport ki kitsoz ki antann to lavwa, ouswa antann lavwa d'enn muazzin, exsepte ki li pou temwagn pou li lezour di Qiyama. Mo finn antann sa avek Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Alor koumsa, ena plizier hadis, bann frer e bann ser, kot li rekomande, li sunna, ki enn dimoun, kan li pe donn azan, li pe fer swalat lakaz, dan le period de konfinnman. Dan le period de konfinnman, sirtou, e si li tousel enn plas, pe inport kot sa li ete, dan dezer, et cetera, et cetera, ouswa dan bwa, si inn ariv ler swalat, li sunna pou donn azan e pou donn iqama. Me la, lefe ki nou dan period de konfinnman, nou pa dir vinn fer swalat dan lakaz, nou donn azan normalman kouma nou done, e nou donn nou iqama, answit nou koumans nou swalat. Sa se an se ki konsern azan e iqama. Al-Imam Al-Baghawi, li dir, dan hadis ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn mansione, li dir, si enn personn li lor enn terin dezer e finn ariv ler swalat, ki li fer woudou. Si li pa gagn delo, li fer tayammum. Si li donn iqama, de anz fer swalat ansam avek li. Si li donn azan e iqama, bann larme Allah fer swalat par deryer li an kantite ki pa trouv zot de extremite. Kler? Alor, kan nou tousel, nou donn azan e iqama, anz e bann larme Allah subhanahu wa ta'ala vinn fer swalat ansam avek nou. Alor, profite, aplik sa sunna la. E donk, li sunna pou donn azan e iqama. Bann oulama finn diverze, eski li obligatwar oubien non? Nou pa pou rant dan sa diverzans la, me kone li sunna pou donn azan e iqama si mo pe fer swalat sel a la mezon. Bazan lor sa hadis la, sa dernie hadis ki nou finn mansione la, Al-Imam Al-Baghawi, li dir, dan sa hadis la, ena prev ki li rekomande pou selwi ki pe fer swalat tousel, kan li pe desid pou fer swalat faraz dan ler, pou li donn azan e iqama. E Al-Imam An-Nawawi osi, li dir, azan li mashrou, li permisib pou selwi ki pe fer swalat tousel. Alor, nou donn azan e nou donn nou iqama osi. Alor, sa se nou siziem kestion. E ena enn kestion ki finn fek rantre, nou esey pou, parski li ena relasion avek seki nou pe explike. Si enn misie pe fer so swalat tousel lakaz, eski li bizin donn iqamat avan fer swalat? Alor wi, si li pe, bazan lor sa hadis la, wi, li donn iqama e li fer swalat. Me selman, kouma Sheikh Ibn Baz dir, li pa, si li enn dimoun ki rat swalat an jamaat dan masjid pou enn koz, lerla. Me selman, misie normalman, li al fer swalat dan masjid, e dan masjid. E kan enn madam toulezour tousel, li fer so swalat lakaz, eski li bizin donn iqama? Alor, finn ena bann prev kot finn prouve ki enn madam osi, li donn so azan e iqama, me san ki li les vwazin tande kan li pe donn so azan. Alor, kestion nimero 7, e enn ti kestion, ki pli meyer? Mo fer jamaat avek mo madam dan mo lakaz, oubien mo fer jamaat avek mo papa ki res akote mo lakaz, e mo al kot li e mo fer enn jamaat? Mo kone ki pli meyer, se nou tou fer ansam. Nou, pli meyer nou tou fer ansam. Kestion la, petet li pe pans vwazin, so papa, et cetera. Alor, nou dir, lefe ki nou dan enn period de konfinnman, kot finn dir nou, tan kapav pa sorti andeor nou lakaz, nou dir, dan sa period la, li meyer ki sakenn li res dan so lakaz, li fer jamaat avek so fami, so madam, so bann zanfan. Alor, li evit pou sorti, pou al deor e al pran risk, tansion, li al ramas sa viris la. Alor, li meyer ki dan enn sitiasion parey, nou pa sorti depi nou lakaz. E kestion nimero 8, e nou dernie kestion pou sa sesion la, e se enn kestion konsernan ed gouvernmantal ki pe gagne. Ed gouvernmantal ki pe gagne a bann travayer indepandan e okazionel, ena bann frer ki finn poz kestion, eski gagn drwa pran sa larzan la? Eski gagn drwa pran sa pran sa larzan la. Alor, ed ki gouvernman pe donn a sa bann travayer indepandan la, e bann travayer okazionel, kouma apel zot, eski li elizib, sa personn la pe demande, eski li elizib pou pran sa kas la? Alor, si nou dir, nou pa konn lapersonn kisannla sa, so sitiasion kouma ete, donk, nou pou dir, si li merite, si li merite, si li merite, setadir li tom dan kategori ki gouvernman finn dir, e li satisfer tou bann kondision ki gouvernman finn mete, alor pena dout, wi, li permisib pou pran sa larzan. Nou redir, si li merite, e li tom dan kategori bann dimoun ki gouvernman finn dir, e li satisfer tou bann kondision ki gouvernman finn mete, pena dout, li gagn drwa pran sa larzan la. Alor, sa se wit kestion, bann ser e bann frer, kouma nou dir zot, nou finn swazire parmi bann kestion ki finn vini. Ena boukou kestion ki finn vini. Nou finn pran, mo redir zot, bann kestion ki ena relasion avek sitiasion ki nou pe viv an se moman. Alor, si nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, doua ki li dekoul lakonpreansion de seki nou finn dir dan nou leker, tou seki mo finn dir, li finn vinn, li korek, pena dout, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. Si arive dan presion koze, et cetera, finn ena bann erer ki finn glise, alor, inshallah, li pa pou enn laont si demin nou fer enn lot sesion pou vinn koriz bann erer, me inshallah, nou panse, inshallah, bann kestion, bann repons ki nou finn gagne depi bann savan e bann hadis, inshallah, li sifizan pou nou gagn enn bon eklersisman lor sa bann issue la. Alor, lor sa, nou aret la mem, nou dir zot, si zame le nonb de bann kestion pou ogmante, alor nou pou fer enn sesion spesial dan le fitir, zis pou ki nou napa deranz leson regilie. Alor, si arive bann kestion, e kestion pe tonbe, kouma nou dir, kom lavalans pe vini bann kestion. Alor, akoz sa, nou swazir sa wit kestion la, e sirtou konsernan la salatul Jum'a e bann viktim de COVID-19 e bann pratik ki nou pe fer dan lakaz, nou pe fer salat, azan, iqama, ghusl Jum'a, et cetera. Akoz sa, nou finn fer enn seleksion de bann kestion. Ena bann kestion ki li pena okenn relasion avek sa, inshallah, nou fini reponn li, e inshallah, li pou vinn dan bann lezot sesion, inshallah ta'ala. Alor, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, nou, ki li donn nou lakonpreansion de so din, e inshallah, demin, si nou pa pe gagn Jum'a, li pa pou enn problem, bazan lor parol de Rasoulullah alayhi as-salatu wassalam. Alor, tou seki mo'nn dir, mo redir li, li korek, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. E si arive finn ena erer ki finn glise, alor kone li depi mo prop nafs e depi shaytan. Nou demann Allah pardon pou sa, ki li exkiz nou pou nou bann erer, pou nou bann mankman. Alor, apartir demin, inshallah, nou bann sesion konba kont pese pou koumanse, kontigne normalman. E kouma nou finn dir zot, dan le fitir, petet dan period de konfinnman mem, si nou gagn lokazion ankor, nou pou reponn a bann kestion. E mo rasir zot ki tou bann kestion ki finn vinn ver nou, alhamdulillah, nou pe konpil li selon lord dat zour ki li vinn kot nou. Selon lord dat zour ki li vinn kot nou. Alor, e nou pe konpil li avek so repons, avek so prev, li la, ena bann frer ki pe travay lor la, ena enn panel de bann frer, kouma frer Akbar finn anonse lor Facebook, ena enn lekip de bann frer. Alor, nou remersie tou bann frer la, frer Shabir, frer Ehsan, e frer Taslim, e frer Yasin Mohang, e osi frer Faisal Faliakan ki pe donn enn gran koudme, tou bann frer ki pe donn koudme pou share bann repons, pou telefonn bann sheikh, pou demande, e konpile, formate, drese, met dan lord. Nou remersie zot tou, ki Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans zot enn gran rekonpans, ki Allah subhanahu wa ta'ala protez zot, zot fami, zot madam, zot zanfan kont coronavirus. Alor, kont coronavirus, e li protez tou bann mizilman e bann mizilmann kont sa maladi la. Ena bann kestion pe kontign vini konsernan azan e iqama. Bann frer e bann ser, nou redir zot, azan partou nou pe tande, dan tou landrwa nou pe tande, azan pe donn azan, sa pe apel defie lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa per coronavirus, me nou per nou mor dan enn fason ki demin kot Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou redevab opre d'Allah subhanahu wa ta'ala si nou fer neglizans, si nou fer neglizans. Alor, kouma nou finn dir taler la, pa sorti, pa al masjid, tousala, kan bann oulama finn koze, finn dir, li meyer pa ale. Ena pe dir, li interdi mem pou sorti. Zot pa pe dir sa bias, zot pa pe dir sa koumsa mem, zot pe dir sa bazan lor bann prev e bazan lor bann prinsip islamik. Alor, si dan enn landrwa, kat, sink masjid pe donn azan, Allahul musta'an, ki nou kapav dir? Alor nou, nou abide avek seki nou finn dir, avek lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, avek parol de bann oulama ki nou ena konfians lor zot. Alor nou pran zot parol an konsiderasion, nou res dan nou lakaz, nou konfinn nou dan nou lakaz, afin ki nou napa al met nou a risk e nou pa al kontaminn lezot e lezot kontaminn nou osi. E sir sa, nou aret la mem pou se swar. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li gid nou lor ledrwa semin. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.